bandisukaphi. Ndikhula kwikhaya kwigali sibaninzi endlini elikekeleyo. Ndikhuliswa ngumama ebetya impala everyday. Ebenxila esikolweni njeba abantwana besiya esikolweni mna esikolweni bendingayi because akho mntu uvuka ekuseni athi vuka bheke esikolweni. Then intlupheko yasekhaya yandithatha yondihlalisa kwaGqudu. uGqudu ke yindawo elahla izinto ezibolileyo ongenozitya. Yes, so ndayohlala phaa njeba ndiyohlala phaya ke ndiyogida into bekhaya kulale kutyiwe. Phaa kwaGqudu kukho amakhaphetshu neetumata, ezinye iitumata zezizikhulelayo bendithatha la makhaphetshu ndiwafake kwikhalibhodi ndigoduke nawo ndiwase kumama. Xa ndifika kumama bewazi amakhaphetshu uba wenza njani, akhethe anecinci ngaphakathi alipheke kutyiwe ekhaya. Then ekukhuleni kwam ndibona loo meko injalo endapha ndingena eziyobisini. Ndatshaya iziyobisi. Ngamela apha mfana wam. Ubona mandedwa. Ndiyasebenza apha. Sebenzela uThixo. Hey, Bethunana, ndisuka kude ndingambona apha kwezi video zikhomethi bethu famba. Hey, ndonwabile. Ndisuka ebunzimeni. Then ndangena eziyobisini. Xa ndingena eziyobisini, iziyobisi zikwenza ube lisela. Because zifuna every day. Iziyobisi azifuni ngomLwesihlanu njengotywala babundichithile. Yenye ingxaki leyo. So ile nto icuba likufuna iziyobisi likufuna namhlanje nangomso. And xa ungazifumani iziyobisi ziyakuxelela into yoba ndiyakufuna. Kubakho into etshisayo apha ngaphakathi esiswini ethi hambo nditshaya. That's why uyozumbone. All right. That's why uyozumbona umuntu otshaya iziyobisi engonqeni uthatha ifowuni kamama ndithe ima apha. Map suphinde suka. Zanthathaphi. Hey, iziyobisi mosi xa utshaya kukho bra abadala oye uzimatanise nabo. Hey, ndazimatanisa nobra but ndoluka ndiyincinci emoti esiphunzana ndaziba ndina 18 seyo 17 uxolo Thixo. Ndaziba xa ndifika ehlathini ndimosi njeba ndigida ndinokuphakwa. Mhlawumbi ndibuyosayida ndiphakwe ngaba ngoobhuti abadala bandisetsha. Xa ndinokoluka mhlawumbi ndizawugida bhetele. Hey, xa ndibuya ehlathini ndibuya ndimncinci, abantwana abangamakhwenkwe abandibizi bathi bhuti, bandibiza ngamagama. Ndoxela koobhuti abafana bandibiza bandinika imela. Bathi uyabona le mela xa bekubiza ngegama hlaba. Uyabona bandakhelaphi? And wena ndisenditshaya neziyobisi ke ngoku ndandithatha imela. Xa kungathi ke ndiyabizwa ndiyifake imela. Ndayijika imela ndayizisa nalapha kubo. Ndapha ndisonqenwa ngumntu wonke ekuhlaleni. Ndangena ejele. Umzimba lo wami uyabona nabakufutshane niyabona imibhalo. Umzimba ubhalwe wonke o-20 into basetrongweni. Apha hayi mani woma. Apha enethu lam ndigcwele amaqhaga wokulwa etrongweni. Because iziyobisi ziyakuthatha uyohlala eziseleni. Iziyobisi zikwenza ube yinto ube enye into lento ubuzaba yiyo, lento ubuyidalelwe ijike phakathi nendawo. Ube enye into ungathenjwa kowenu. Bethunana, ekhaya bendithi xa ndigodukile ndiba ndiye ezilalini. Bebehle bephangela batshixhe bandikhuphe ngaphandle. Abantu basebatshixhe bathi uzotya xa sibuya. Ngosithe emsebenzini bandikhuphe batshixhe bavale benze sure bavalile. Yeah, madoda. Uyabona igadi zabantu ezilinywayo beziviwa ndim bazivuthiwe. Okay. Ndihamba ndiyoba umbona ezigadini, ndiyoba amakhaphetshu ukuze ndilale ndityile. Because ndaba lisela
elingxaki umamam until wabanjwa inhliziyo wasweleka. Waswelekishwa zizenzo zam because abahlali bebethi xa befika bezondifuna bafike bangandifumani bafumana yena bambethe. Bathi umfihlephi isela apha endlini. Ngemkhonye imini kwindawo kuthiwa kuse-chicken farm sabanjwa soyi-2 umama kenzangani. Lumka mntanam wona ungene kwiziyobisi ukuba uzuqhunywa wedwa kowenu uzawuqhunyiswa nabazali bakho. Xa kufike abahlali bezokubetha abazubetha wena wedwa and ihlobo yokhala ngalo xa kusweleke umzali wakho kanti nguwe ombuleleyo. Ihlobo endandikhala ngalo ufaka mama ndayicinga sekudala uba ndiyimosikhila yalapha endlini. Iziyobisi zikwenza abantu abebekuthanda babuye umva kuwe ngenxa yeziyobisi. Ukho indawo e-chicken farm wafika kwabanjwa mna kwabanjwa naye sabethwa istrato yini nomzali wam. Unqandela mna ngapha uyabethwa ngapha. Kwakubuhlungu bazalwane, kwakubuhlungu. But uThixo ekugqibeleni wanceda nje mna because wathi usweleka kwakhe ndaqonda Thixo ndingaziyeka njani iziyobisi. Because into yokuqala endayiqondayo uba endibeka kule ndawo ziziyobisi ndingaphuma njani kwiziyobisi. Ndaye ebahlalini abantu abaphangelayo ndazama uyoshare istory samba abanondisa noba kusendaweni ethile na because ndidikiwe yile mpilo. Uba ndiyocela uncedo emntini lo mntu waloo mzi uma ngeenyawo bhekapheka uba andizange uba na because kaloku ndaziwa ngobusela. Then abahlali babuya umva bathi soze uyaxoka uyazulisa akho yonke le. Ndaenda apha ndohlala kwipipe because yonke into ngexesha nditshintshayo ebiwe ereyeni bibiwa ndim ndingayazi. No nantoni enzeke ekuhlaleni ndisuka ohlala eziseleni for imeda mna ngibulele umntu ngomphu ndingazange ndaphatha mpodula mntu because of bendisaziwa ngele nto bendisaziwa ngayo until ndaphuma ebahlalini ndohlala ekopipe ndayotya komaqwayipini. Ilife le yam niyibona apha nindibona kwezi fowuni ndifrenda kuzo ndakhiwe kopipe. uThixo wandakha kopipe undisukile akadlalanga le nto ndizoyenza kuna ndizango-entertaina nina but ndizonilumkisa ukuba one mistake wangena eziyobisini uyoluza le nto kuzoba yiyo. Abanye benu ngodokotela, abanye benu ngookansila, abanye benu ngabaphathi bethu ngooprinsipali. Baleka because iziyobisi zenzelwe ukuzodistroya amaqhawe namaqhawekazi kodwa nothi kuwe into eyayibethe mna soze ibethe nina. Amen. Nkosi.